Crois-moi. Crois-moi, ne regarde pas la vie en face, mais par les midis clairs ou par les nuits d'étoiles, silencieusement quand tu la vois qui passe, pour savoir ce qu'elle n'écarte pas son vol. Raccroche la tunique à son épaule nue, et que son pas raidi recouvre la sandale, afin qu'elle te reste à jamais inconnue. Attache sur son front le lourd bandeau d'opale. Et si parfois tu la devines familière, qui s'assied près de toi, plus douce et moins farouche, avec des fleurs aux doigts, respecte son mystère. Veut-elle te parler? Mets ta main sur sa bouche. Beaucoup sont morts d'avoir pénétré son langage, d'avoir un soir de lune, écoutant leur envie, un geste curieux dévoiler son visage. Car la science de vivre est d'ignorer la vie. L'ouragan, rauque le vent mugit, un taureau qu'on égorge. Tout s'effondre et se brise. Au fond du ciel béant résonnent les marteaux de quelque horrible forge, s'effreinent les galops des esprits du néant. Les corbeaux effarés battus par l'averse tourbillonnent perdus au creux des noirs sillons qui labourent le ciel et que l'éclair traverse avec un craquement de verdâtres rayons. Tout un cœur inconnu semble chanter des stances. L'ardente volonté clame son tourment, son éternel désir et ses douleurs intenses, et l'amour qui promet et la mort qui dément. Il s'exhale du sol une odeur sulfureuse, ainsi que d'un trépied. Mais l'oracle, exilé, n'explique plus l'énigme et la raison la creuse. En vain. Les dieux sont morts et leurs secrets scellés. Le seuil. J'ai palpé bien souvent quelque invisible porte. Âprement tourmenté la clé entre mes doigts, j'ai guetté des lueurs à travers les parois, sans qu'un rayon jamais révélateur en sorte. Vainement j'ai frôlé, parmi les vignes tortes, impénétrable mur fait de nuit et d'effroi. La fenêtre était close en l'or des feuilles mortes, et l'étrange logis restait muet et froid. Depuis j'ai déserté le seuil inaccessible. Au mystère des bois noirs que le brouillard crible, je cherche le palais d'éclatante splendeur, où des dieux inconnus se lassent de m'attendre, et parvis lumineux où je puisse suspendre, bouquet ensanglanté, l'offrande de mon cœur. La porte. Parmi les vains chemins de cendres et de sable, et les faux soleils et l'éclat meurtrier, nous avons marché vers toi, porte redoutable, qui ferme l'horizon de tes bâtons d'acier. Ton métal flamboyait, tel le glaive de l'ange,
emportant en nos cœurs l'espoir comme un bleuet. Nous allions fascinés par ta splendeur étrange, dans la dure clarté qui nous exténuait. Et plus nous approchions, plus tu semblais géante, assujettie au roc, faite d'éternité, reflétant les couchants à ta face sanglante, incarnant du destin l'impassibilité. Aujourd'hui, nous voici les doigts à tes ferrures, et les pieds à ton seuil hérissé de chardon, essayant vainement nos clés à tes serrures, attaquant du ciseau tes impeccables gonds. Nous voici, suppliant que navre ton obstacle, sur la rouge colline au sol d'aridité, ébranlant ton silence, espérant le miracle que depuis sa naissance attend l'humanité. Nos gestes sont dolents, nos poitrines creusées, pour avoir trop heurté les reins de ton ventail, où la chair de nos mains saignantes s'est lassée au cours d'un inutile et décevant travail. De longs éplorements, des pleurs, des bras en rêve, des groupes sous la toge et d'autres sous le froc. Un incessant effort vers toi qui se soulève, s'effondre en t'abordant, porte sur les rocs. Tandis que, dominant la foule, oiseau de proie, guettant qu'elle promettait en ses ongles saisir, parmi le ciel brûlant obscurément tournoie, tel l'antique vautour, l'immuable désir. La tour sinistrement de marbre noir, au fond de ma pensée se dresse, comme en détresse, vers le ciel d'ombre et de désespoir. La tour de marbre noir poli dessine ses machicoulis, et son pont-levis s'aherce, de luisant acier sous l'averse. Les princesses en des voiles noirs, encadrant leur pâleur d'albâtre, les pieds glacés au bord de l'âtre, filent la toile de leur linceul. Nul chevalier, nul servant, ni mandoline, ni viol. Seul, au bas des portes closes, le vent chuchote de maléfiques paroles. Quel ennui morne vous excède, vierge. Voici la chanson tiède, dont l'écho vous arrive de loin, des cailles parmi le sainfoin. Regardez au jus d'agrier, s'entr'ouvrir les bleus mouillés, dedans les blés. Chantez les flûtes et les sistres, alentour du donjon sinistre. Le doux amour tendre et mystique passe en sa verte dalmatique. Mais les princesses sont fanées, comme la flamme au fond de l'âtre, où se chauffaient leurs pieds d'albâtre. Amour, amour, dans les avennes fraîchement fauchées, disperse tes clairs chevauchés, sans frapper à la porte vaine. L'amour. Il est l'errante fuite et l'éternelle attente.
celui qu'on voit sourire éphémère dans l'eau, écartant un moment le fugitif rideau, la parole des bois que la tempête évente. C'est en vain qu'on le cherche où son ombre est présente, Don Juan se drapant au pli de son manteau, Roméo soulevant la pierre d'un tombeau. Il est le revenant dont le secret nous hante. Et nous, le naufragé périssant sur la nef, nulle chair n'a frémi que d'un spasme trop bref. Ce que vous évoquez, nul cœur ne le possède. Parfum des ébéniers, montez dans la nuit tiède, vers les astres, portez votre ténébreux essor. Bien comprendre l'amour, c'est presque aimer la mort. La moisson. Malheur au dédaigneux des floraisons paisibles, sarrasin embaumant la pente des coteaux, au fou sublime épris de fleurs inaccessibles, dont le vent glacial déchire le manteau. Les loups flairent ses pas sur la neige flexible, où la crevasse guette entr'ouvrant son étau. Malheur à celui-là dont le cœur est la cible, où d'absurdes désirs ont planté leur couteau. Tel un martyr ancien que la douleur enivre, il enfonce en sa chair l'acier rouge et qui vibre. Je n'irai plus jamais parmi les soirs sereins, à travers leur clarté tendrement assourdie. Je n'irai plus jamais aux glebes attiédis, moissonner en chantant les pâles sarrasins. La gerbe. Elle ressemble au bouleau humide sous la pluie, aux frênes desséchées que drape au bord de l'eau le salissant brouillard de ses voiles dessus. Mon âme a la couleur verte d'un vieux tombeau. Je suis le naufragé cramponné au radeau, que la vague, linceul, de ses longs pans essuie. Mon cœur que le labeur trop lourd de vivre ennuie, comme un galérien courbé sous un fardeau. Succombe et se révolte dans la fadeur des choses. Et me voici, fantôme assis sur un tombeau, groupant entre mes doigts, dernier bouquet de roses, la gerbe de mes désirs morts. Ô noir corbeau, parmi le ciel flétri promenant vos ténèbres, autour de ma pensée, errez, troupe funèbre. Le silence. Je n'écouterai plus la chanson des ramiers, le bleu roucoulement lentement qui palpite, de leurs couples errants parmi les alisiers. Je n'écouterai plus la feuille qui crépite, éclate hors du bourgeon et s'ouvre à la clarté d'une aurore d'avril. Ce que je vois se fane, et
et le silence étend sa morne aridité. Dans mon bois intérieur que la bise décharme. Le paysage est dur, fait de bronze et d'acier, où le soleil répand des lueurs funéraires, près des étangs mangés de rougeâtres ulcères. Le jour suit et vacille au bord, je m'assieds, et tombe ivre d'erreur, de doute et de blasphème. Tout meurt immensément au-dedans de moi-même. La halte, comme un cheval cabré que l'on saisit aux morts, frémissant et rebelle et que l'on brutalise, tel mon cœur violent que contraint ton essor, ma dure volonté âprement te méprise. Vers le parc enchanté où pleuvent des cétises, où s'envolent des pans frôlant les grappes d'or, où le baiser profond ardemment s'éternise, du cygne et du lait d'amiré à l'eau qui dort. J'arrête ton élan. Brise-toi, misérable, cœur, et tais-toi, muet ruisseau parmi le sable, infiltrant son flot noir. Tu ne l'atteindras pas. L'odorante prairie ou l'idéal magique. Cheveux roux, doigts d'ivoire et vertes dalmatiques. Dans la houle des foins vermeils, t'ouvres les bras. Le tombeau. Le silence des sons, des lignes, des couleurs s'effait intensément. Plus de folle lumière, d'arc-en-ciel en marge des rivières, brouillant parmi les joncs leur bleuâtre pâleur. Telle la vanité des couchons des cinobles, dont l'ultime reflet nous blesse comme un heurt, éteint par les marais sans feu qui se délabrent et trébuchent et s'effacent. Ô mon âme, tu meurs. La splendeur a décru dans l'ombre des vallées, du jour insatiable et comblé de tourments, et la terre s'est emparée au mausolée, où Juliette repose au bras de son amant.